juga encer. Nyak, Nyak, udah deh, Nyak baik-baik aja di sananya ya. Nyak yang sehat di sana, udah nggak usah banyak pikiran Nyak ya. Udah dulunya ya, ya, ya. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu, jangan coba mikirin baju buat lebaran. Dekat sama orang itu. Dia sama saudaranya aja diusir. Bu, Pak D kalau cerita sama Rina, justru dia dihianatin sama istrinya karena dia nggak mau korupsi. Terus istrinya menikah sama teman seperjuangan Pak D waktu zaman perang kemerdekaan dulu. Begitu kan ceritanya? Bukan sama kamu aja dia cerita begitu, tapi sama orang lain juga. Supaya dia dibela. Bekas tentara pejuang kok begitu. Suka pamer penderitaan. Bu, kalau cerita sama Rina nggak gitu, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Lupi. Pak D. Iya, Bu. Nih, bawa ibu masuk. Silakan duduk, Pak D. Pak D mau minum apa? Teh apa kopi? Bandrek ya? Alhamdulillah. Pelajaran pengajian kita hari ini kita sudahi dulu ya, Dek ya. Tapi besok jangan lupa datang lagi buat ngaji. Iya, Pak Ustadz Aboy. Seperti biasa, setiap menutup pengajian kita baca surat Al-Asr. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Ya, ketemu lagi deh ya. Waalaikumsalam warahmatullah. Siapa yang telepon deh? Di mana handphone gue? Gak ada nih. Gimana ya? Ah, kenapa ada di sini nih handphone? Waduh, Nyak. Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Lama bener sih ngangkat teleponnya. Lupa naruhnya, Nyak. Untung ketemu. Ada apa, Nyak? Gue benar-benar senang, Poy. Karena lu baik sama anak-anak di sini. Ya kalau jadi pengajar wajib kudu baik. Ya bisa kebayang kalau seorang ustadz atau pengajar jahat aja. Iya, Poy. Jujur aja, gue jadi ngeri. Gimana kalau anak-anak pada kagak ada yang mau ngaji? Gimana kalau anak-anak cuman sukanya main game di warnet atau di HP? Wah, lame-lame bisa kafir semua turunan kita, Poy. Nauzubillah min dzalik, jangan sampai begitulah wajib. Dan kaget jadi ya wajib ya. Amit-amit deh, Poy. Kalau anak-anak pada kagak bener. Ya, makanya wajib. Aye, sebagai orang yang lebih dewasa dan lebih tua, sudah jadi kewajiban kita untuk mengajar generasi muda. Baik jasmani, rohani, sampai lahir batin, biar mereka pada mantap semua agamanya. Benar, Boy. Itulah makanya gue bener-bener ngucapin terima kasih sama lu, Boy. Sama-sama wajib. Ayah mah cuma ngarepin ridha Allah, gak lebih gak kurang wajib. Iya, Nyak. Kan Fang juga harus punya ongkos. Udah gitu Fang juga harus bawa duit kan, bakal bekelin Nyak. Terus sekarang udah punya duit? Aduh, Nyak, udah berapa hari nih dagangan lagi sepi. Ah, dari dulu lu begitu mulu ngomongnya kagak ada kemajuan lu, Ang. Ya emang begitu keadaannya, Nyak. Mau gimana lagi coba? Daripada lu di rantau belangsak, angguran lu di sini. Aduh, Nya. Faang ngapain di situ? Masa Faang mau nongkrong-nongkrong doang di kampung? Yang nyuruh lu nongkrong di sini juga siapa? No sawangkong lu no, tanemin. Atau enggak lu bikin kolam pancing di sawangkong lu juga bisa. Aduh, Nya. Faang nggak cocok ah, Faang nggak cocok. Kagak cocok bagaimana sih, Ang? Nih orang kalau emang otaknya udah bimbang kayak lu nih emang kagak enak dengernya. Mending lu kawin sono. Hah? Kawin? Kawin sama siapa, Nya? Iya sama Muna lah, Ang. Ame siapa lagi sih? Si Muna juga tinggal nunggu ujian aliyahnya doang. Aduh, Nya nih ya. Muna lagi, Muna lagi. Kan emang dari dulu lu tuh udah dijodohin sama dia. Gimana sih Allahu Akbar, Faang? Nya, Faang nih sekarang lagi PDKT sama perempuan kaya raya, Nya. Pokoknya Faang yakin deh, Nya juga pasti suka sama dia. Nih, Nya ya, dia itu pinter. Udah gitu omongannya sebanding lah sama Faang. Dan yang paling pentingnya, rambutnya tuh kagak merah air asin kayak abis kejemur gitu, Nya. Lo nyindir-nyindir ngerendahin si Muna. Belum tahu sih lo, si Muna tuh kagak cuman cantik, otaknya juga encer. Nya, Nya, udah deh, Nya bye-bye aja di sana, Nya ya. Nya yang sehat di sana, udah nggak usah banyak pikiran, Nya ya. Udah dulu, Nya ya, ya, ya. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu, jangan coba mikirin baju buat lebaran. Bapak-bapak, kakek-kakek, nenek-nenek, sabun ajaib telah hadir kembali, sabun kecantikan. Bang, ini baju bekas seleb Korea ya? Banyak kan, Udah ganti. Udah ganti apa maksudnya, Bang? Anda sudah melanggar Undang-Undang Lalu Lintas nomor 74 tahun 72 pasal 9 ayat 1. Barang siapa yang menyeberang jalan mencelakai pengendara, maka akan dituntut 3 tahun penjara atau membayar kepada yang dikagetkannya 1 juta rupiah. Gadis yang mempesona. Ngomong apa, Bang? Bang, pokoknya boleh. Abang, sarap kali lo ya? Ditanya senyum-senyum sendiri. Mas. Iya. Aduh, aduh, aduh. Salam, duduk, duduk. Ya. Mau makan dulu apa mau ngobrol dulu? Kalau ngopi dulu enak kali ya. Jum, tolong kopi yo. Berapa, Kang? 1, 2, 10? Oh iya. Berapa kopi nih? 1 aja, ope aja. Gua kagak ngopi, si Dita juga kagak. Oh, 1 aja buat si Opi. Oh iya. Manis. Nih, tumben-tumbenan nih, gua nggak ngeliat si Paang ada di sini. Kemana ya dia ya? Si Paang kagak ikut. Dia langsung pulang ke rumah. Gua heran sama tuh anak. Naga-naganya si Paang ini lagi kasmaran sama cewek yang dia baru kenal. Cuma gara-gara tuh cewek ngomongnya besar. Ujung-ujungnya si Paang jadi kalahan sama tuh cewek. Menurut sudut pandang gue, ya, si Paang ini kena pelet. Kena pelet sama siapa, Bi? Ya sama tuh cewek yang lu ceritain tadi. Kena pelet sih enggak kayaknya. Tapi kalau menurut gua, dia ini terkena cinta pada pandangan pertama ini. Sepertinya kita ini harus cepat-cepat selamatkan dia nih. Di deket jembatan keramat itu, ya, Ade. Ade mate lu, Ade. Lu mau ngajakin kita lagi ke tempat tukut kayak gitu? Kagak pakai. Yang ada ya, si Paang tambah mateng sarapnya. Gak usah terlalu keras gitu kali, Boy. Ya, kita ambil positifnya aja. Apa yang mau diambil positifnya ke tempat dukun, ke tempat kita minta-minta sama temennya jin iprit. Kagak adek, kagak adek, kagak adek. Gua gak demen. Assalamualaikum. Salam. Masya Allah, lo masih ngegoler aja jam gini. Lo nggak beli nasi buat gua, Pai? Kagak. Tega buat lu, Pai, lu. Mana gua tahu, gua pikir lu udah kagak doyan makan. Habisnya gua liat lu mikirin tuh perempuan terus. Ya kalau masalah makan mah, ya gua mau aja kali, Poy. Masa nggak mau makan? Iya juga sih. Sampai sini aja ya, Ja. Kok di sini? Udah, stop di sini aja. Gak apa-apa kan sampai sini aja. Biasanya juga sampai ujung gang kan dah.